Iyi ni Muci Champion TV, musanzwe babimenyereye, ya TV yanyu musanzwe muzi ikorana vya hafi n'ikigo Disara. Disara musanzwe muyizi, iri mu ntara ya Cibitoki, muri komine ya Buganda, muri Gasenyi Centre. Twaramutse tuza kuraba kugira ngo turebe ko yuko vy'ukuri ivyo bahora batubwira ko yuko ari vyo. Twaje kuraba mbega ibikorwa bisanzwe birangurwa mu kino kigo Disara nivyo bigenda gute, bikurikirana gute, kuko hari ivyo bama batubwira ko yuko abana bava mu mihana iwabo, maze gushika ngaho iwabo bakigishwa, bagakorerwa n'isuku, bahejeje gukorerwa n'isuku bakanafungurirwa. Nkuko mwabibonye rero, twashize ngaha mu gatondo abana batarashika ngaha, turabarindira. Twabonye koko vy'ukuri abana nkuko mubabona ngaha bava mu ngo zabo, ubona ko yuko bambaye nyene ivyo muhira. Mwababonye binjira hajya mu kigo Disara. Bamaze kwinjira mu kigo Disara, bakiriwe, baca barajanwa aho bahindurirwa impuzu. Ngira mwabibonye, mwariko murabikurikirana, ubu murabibona. Bahejeje guhindurirwa impuzu, mwabibonye baciye bagenda aho basanzwe novuga ko yuko bakorerwa isuku mu kwibrosa mu menyo. Ni ibintu basanzwe barigishijwe ngaha mwa kino kigo Disara, kuko twagiye twumva n'abavyeyi babishingira intahe. Bahejeje kwibrosa, ariko kwiha isuku mu kanwa, baciye babaha ubuyi. Bamaze kuronswa ubuyi, baciye binjira mu ishuri, aho twaganiye n'umwarimu wabo, yatweretse ingene abigisha n'ingene vyose bikurikirana. Mwuno mwanya urabona bavuye mu ishuri, barahejeje ivyigwa, turi kumwe ngaha hanze. Murabona ko yuko umenga basa nk'ahantu baba bakeneye agaceri. Ubu turi saa 6, bagomba bafungurirwe. Ni ukuvuga rero ko niko ibikorwa twasanze bikurikirana ngaha mu kigo Disara. Urabona ko ni ibintu vyiza, ni ibintu twavuga ko dukwiye gushima. Turahamagara rero nk'umuntu yoba ariko arabona aba bana basanzwe bagendana ubumuga. Mw'iyo mvo rero tuba twazindukiye ngaho kugira ngo turebe mbega ibikorwa vyo mu kigo Disara bikurikirana gute, iyo abana bagiye kwiga bigenda gute, ko dusanzwe tubwirwa ko yuko abana bashika ngaha bakabakira, bakabahindurira impuzu, bakabakorera isuku. Twaba tuzindutse ngaho kugira ngo turebere ko yuko by'ukuri ko ariko bigenda. Twabibonye, abana binjiye, abana bahinduriwe impuzu, abana bagiye gukora isuku ku mibiri yabo. Bahejeje gukora isuku ku mibiri yabo, bagiye kunywa ubuyi. Bahejeje kunywa ubuyi, bagiye gufata ivyigwa hariya. Mwuno mwanya rero bahejeje kwiga, niho mubona rero ngaha basohotse, turi kumwe ngaha nawe. Urabona barafurashe, bararyohewe, bameze neza. Ubu rero bagomba bace bahabwa ico gufungura ca saa 6, umuceri. Ni umuceri murya? Umuceri ni umuceri. Bumse ko babitubwiye mu gatondo mwariye iki? Ubuyi. Mbe mwese murazi kwibrosa? Nabonye ko kumenga mwa mwatonze umurongo. Murazi kwibrosa mwese? Nta batabizi neza ngaha. Muravyo nkuko bavyivugira, barabizi bonyene, n'ibintu nyene bimaze kubajamwo. Mbega iyo mugeze mu mihana iwanyu, murashobora kugira kwibrosa kugira ngo mwariko muri brosa? Murabizi neza? Mwabwiye ati mudu brose, mwe encadreur zabitwigishije. Muravyumva ko yuko ari ibintu bisanzwe bamenyereye kandi bibari mu maraso. Ni vyiza. Twagiye twumva igishinga naye c'abamama basanzwe barerera aba bana mu ngo zabo, bakavuga ati by'ukuri kuva aho bagiriyemo kirya kigo Disara, turabona ko hari ihinduka rinini ryabaye, hari ibyo turabona ko hariyo itandukaniro. Reka tubashimire rero abantu mwese mwagize ico mukora, dushimirana nyene kino kigo yimvire gushinga iki kigo, kuko ni vyiza cyane gose. Dusaba n'abandi bantu babona ibi vyiza mutama yiyumviriye ko bomutera intege bakanamushigikira, kuko twabonye ko yuko hagenda hakenerwa ibintu byinshi. Tubashime rero, tubasaba kandi bariko barumviriza bongera baraba ino TV yacu, mugire s'abonner, mugire subscribe, mugire ama partage, kugira ngo ibi biganiro tuba turiko turabaha bigere kure. Nkuko Musi Champion TV yiyemeje ko yuko ari ijwi ry'abasanzwe bagendana ubumuga, tubasaba ko yuko namwe mudufasha kugira ngo ibi biganiro bibashe kugarukira kure. Tubashimire, twongera tubakengurukira. Mbandanye mukurikirana ibiganiro vya Musi Champion TV.